stop this? And she replied me, shut up. I come look, say, okay, no problem. Now, a lot of people are saying that Nollywood actress Eniola Badmus is going too far when she go take gbab that TikToker wey e try to defame her name. To the extent we don hear say dem don even give am 3 years for Kirikiri. Dem don judge, dem don carry the case go court. My people, many people now don dey attack Eniola Badmus, say she's going too far. This is abuse of power. Maybe because say na im grandpapa na im dey for power now, na im make am wan dey take advantage of the less privileged. That is people wey be say dem no get voice. A lot of people, you know, I like chook mouth for this matter. Wetin make me I no chook mouth for this matter ever since? I like to observe first. Una know say when matter come like this, especially this kind delicate matter, I dey like to take sit down for fence first. I go first observe, see wetin dey shele before I go come chook mouth put. Yes, my correct people, you are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime wey I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, without being sentimental, make we just talk the matter how e be. Una know say e get this TikToker wey e just dey trend right now because say e talk anyhow. That is, e rough mouth for Eniola Badmus. She talk plenty things for that her video wey e don go viral, which I believe say a lot of us go don listen to. For that video, she talk say Eniola Badmus dey connect girls for all those big big politicians. She talk plenty things for Eniola Badmus body. Although I no really know say she talk to the extent. Na this video wey Eniola Badmus come do with Daddy Freeze, na there I come know say no, this lady is not doing too much. Even though say I no gbadu this Eniola Badmus style before, this particular one, I gbadu am well well. I really support am because you need to use some of these people take show example. At least some people, wey dey see this thing wey Eniola Badmus do this girl now, at least some of them go don dey collect sense. Okay, let's come to reality. If, for example, say Eniola Badmus keep mute as this girl come do this video finish, the thing come go viral. Did you think that as me and una dey talk so, millions of other TikTokers for never come out don do the one wey even don worse pass this girl just because Eniola Badmus no take action? Yes. So according to Eniola Badmus, which I go drop the video for una, make una hear from the horse's mouth. She come talk say when this video dey go viral, say this girl, e no know am before, e never see this girl, e never even hear the name before. Dem say her name na 1K Go. You see am, the only thing wey dey pain me for this matter na people wey be like say dem no see food chop. Na dem dey roll mouth pass for all this comment section and all those, for this social media things of all those social media stuff. If you see some of them wey dem be say, if dem talk some things for comment section today, e go be like say make you go kpai yourself. But if you see them for ground, these people wey be say na dem dey roll mouth pass, you go sorry for them. You go even cut food for their hand. Na dem dey roll mouth pass. Na their voice na im dey loud pass. That's why dem dey talk say empty drum make the loudest noise. Yes, Eniola Badmus say when e come see the something dey go viral, e come talk say, babe, abeg, drop this video. Wetin e do you? E no know you before. You know wetin e say this girl tell am? Now people dey talk say Eniola Badmus is going too far. He's taking advantage of the power wey e get, all those things. E say when e tell the girl say make e drop this video, say e no even know wetin e dey talk about. E say this girl come tell am say make e shut up, make she mechie onu. Can you just imagine that? Some people wey be say if dem see you for ground, dem no go even fit waka pass the place wey you waka pass. But because of this keyboard, social media don dabaru a lot of things o. Social media don dabaru a lot of things because when I dey watch all those videos, wetin Eniola Badmus talk, how the girl come dey beg later later after e don land for Kirikiri, abi e don land for court. I just look and just shake head. I say anyway sha, anyhow anyhow wey e be. And this babe, na if you see am, na e say the reason wey make am do this TikTok because e dey look for house rent wey no even reach common 200,000. Say e no see 200,000 take pay house rent. So for that reason, na you go scatter another person name. You see some of us wey be say we be the amebo, the bloggers, that is especially wey be the YouTube bloggers. If we carry some matter come dey tell una, we no just dey chook mouth put like that. Before we chook mouth for the matter, we dey talk say according to wetin so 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 person drop, according to wetin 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 Oba post, according to wetin wetin QT post, na so we take dey measure am. Because if dem talk say make you come talk am, whether your eye reach am, you go say yes, this na the evidence, this na the person wey e carry the gist come. You only here to analyze it. Na so we take dey work. Except say na all those cut and join blogger wey e no know how far. You know, some of them sef, dem dey do their blogging like saga. Most of them no know say This YouTube wey we dey do so, e get implication, and we know the policies wey e dey. Na im make am, if e be say you no know wetin dey, na you dey rough mouth anyhow. If you know wetin dey, you go arrange word before you talk am. That's why you see say some of these people, they go just come comment section, they go dey rough mouth for you anyhow. You go dey feel say they too much, just because na phone, na keyboard, na im make am. If dem see you for ground, fear no let dem talk. And no be say we wey be the blogger, we no go fit answer those people. But to protect, that is to protect our own image, we go just dey look you. If highest say the person don too rough mouth, you go block am or you delete the comment. Because plenty people wey e be like this 1K go, dem plenty for inside the comment section. Let's say it. Let's say the truth the way the thing be. So my correct correct people, if we see say the thing we no dey sure of wetin we dey talk, we dey put allegedly. But you see this 1K go, she just come live and direct with her full chest. She talk am like say she know Eniola Badmus. If to say Eniola Badmus no take this action, na we for think say she know am before. And a lot of people don buy the truth. Yes, my people, na lie na e dey spread fast pass. Lie, e dey spread like wildfire. Yes, even though say Eniola don carry this girl now, that is, e don gbab am now. People talk say the way e take do am, e burst into her house for night to do this one. Anyhow wey she like, make she take handle am. Na her case. Na she know how the thing take dey pepper am for body. Dem say person wey e wear shoe, na im know where the thing dey pain am. A lot of celebrities go like take this action wey Eniola Badmus take so, if dem get the opportunity. I remember the time when somebody come, e just come, e just carry am like that. E talk say Davido don give am belle. Una don remember that time when Chioma just new go born, dem talk say Davido give am belle. Wetin happen? Davido go look for them. E no even reach 24 hours when Davido go take look for them. And na private olakpa na e go take look for them. Before you know it, e don put original bangle for their hand, dey parade them up and down. But people dey praise am that time. People no dey praise am. Dem dey praise am. Dem dey talk say, "Yes, that's my OBO for you." Yes, you need to use somebody to set example. So why Eniola come do am? Everybody wan put rope for her neck. She said today no be the first time, no be the second time, no be the third time. She said she dey receive thousands of bashing for her DM day and night. Did you know that bashing somebody like that continuously, say e fit send that person to depression? Anyway, sha, I go drop something wey e make Eniola Badmus say e really take this thing, e take am. No be the way people dey look am, no be so e dey look am, because na her matter, na she know how the thing take dey pepper am for body. Yes, my correct correct people. So this one come still take me back to Sophia Momodu. Una remember the time when Davido pikin be RIP? When dem drag Sophia Momodu, dem drag this Eniola Badmus join. I no tell una say I dey gbadu her matter o. I no too dey gbadu Eniola Badmus matter, but you see this particular one, we kpai here. I really, really gbadu am. Even though say e wan forgive this girl, but make e let her chop small shege small. I hear say dem say dem don give her 3 years wey she go spend for Kirikiri. Eniola Badmus, abeg, if you see this video, make you let God touch your heart small, but at least leave am. At least if na 2 or 3 months, make she stay for inside that Kirikiri, make e explore the environment small, make she chop small shege. Make mosquito touch that her skin wey e make boko boko small, so you go know say khaki no be leather. Yes, so my correct correct people, I no talk say Lady G. Yes, na no, na the way things see, and na so I take dey talk am. So una remember this Sophia Momodu that time? One Ghana woman come, she talk say Sophia Momodu na im kpai Ifeanyi. Shebi una know say the matter still dey linger lingerly for ground till today. Even though say Eniola Badmus say e gbab this girl, na e come say make olakpa come carry am. But that one no erase the fact say people no go dey look her like that. Do you know what it means to, you just talk am with your full chest like say you know the person, and when dem catch you now, you talk say, "Na because say I dey look for money." People believe, even though say that this girl now still dey for Kirikiri, people still believe. Tomorrow now, if Eniola Badmus get anything wey e do before she post anything, dem say, "Hey, go sit down for there." Na so dem really talk say you dey work girls of politicians. Even though say Eniola Badmus don sleep with the whole politicians, no one wey never carry one. That stigma will always be there compared to this gbab wey dem gbab this girl now. See Sophia Momodu till today, see Chioma fans and Davido fans wey dem no gree let her drink water drop cup. No be because of wetin that Ghana woman talk. You think say if opportunity dey say dem take carry that kind Ghana woman, dem parade am the way wey Eniola parade this girl, me I for no happy? Somebody need to, that is, they need to use somebody take set example. Because na the message wey that Ghana woman pass across, because e feel say he's untouchable, na im make Davido fans, you know, sometimes I no too dey blame them. Na im make them, dem talk say zombie way na one way. You know, some people wey dey, only one word, when dem don hear that word finish, you no fit change am again o. Ehen. Na im some of them be. Na im dem take dey, na the eye dem take dey look Sophia Momodu. Something wey you no get. Do you know what it means to accuse somebody say e kpai person? No be say e kpai person, small pikin sef. That woman know say if dem even see am sef, dem go say make e come give evidence, say e come reach court or anything. Eh? Na Kirikiri straight. He himself know whether e dey for Nigeria, whether e dey for abroad. E know how the matter take dey work. Na people wey dey for Nigeria, na she dey roll mouth come give. She no go fit roll mouth for the place wey she dey. She no go fit roll mouth go give the people for Ghana because e feel say, you know, she's untouchable. So una think say if to say Sophia Momodu sef get the opportunity to take do wetin Eniola Badmus do so, because of this foundation, this seed wey this Ghana woman plant on top of her head, wey you no even know her before, you think say me I for no support? I for support. So sometimes I dey pity for all these people because all these people wey be say na dem dey roll mouth. You see Sophia Momodu, you know the bashing wey dem don give am. Did you know somebody can even dey silently go dey fight depression, you no go know? Did you know what she's going through? Did you know what this Eniola Badmus has went through because of these same people? Just because say e no dey gbadu with Davido again or one thing or the other, or because say when e find kpai that time, I still remember when dem drag this Eniola Badmus, even though say wetin Eniola Badmus say she was too forward. That is just because say she run go post the picture, abi na she first break the news. Automatically, they just talk say na she kpai the pikin. You think say if to say Eniola Badmus see opportunity to take gbab one person wey be say na him spread that news that time, say na him gbab Davido pikin, e for no do am? Make una dey look deep. No be now na everybody dey sorry for am. You're taking it too much. When this girl dey do, dey roll this mouth, I no see anybody, even some celebrity wey be say, I no see anyone wey come and say, "This thing wey you dey talk so, your eye reach am. Where you get the news from? Where you get the?" Nobody correct am. But when e be say the person wey dem do the thing to, when e be say na him dem do the thing to, e don take action, everybody don dey condemn and dey talk say, "She's doing too much. She dey abuse power. No be so e suppose be." This one wey I dey talk so, this small one I dey talk so, years to come, the thing still dey for ground. That name wey this girl don plant, nobody go fit erase am. Some people don take am like that. Whether e carry the girl, whether they put am for kirikiri, they no put am for kirikiri o. People don take that message. Na so Eniola Badmus come be for their eye. Na so she come be, and she don accept her fate. According to her, she said the reason wey make am she do am like this, say, "I would like to address an issue that has been placing on social media platform and online communities. Defamatory of statements about me. How do you wake up, go on social media and put people down by making a false negative comment about them and still expect mercy from God? This is someone you don't even know. Come on, you have no single fact and evidence, but you sit behind your phone and make a smooth video of defaming my personality. Why? When I was plus size, it was the height of body shaming. Now, on my fitness journey, same negative comment. When I made my political choice, same negative comment. Guys, let people live their lives and respect them for it. Some of you have muscle to keep it going. How about those that can't and silently struggle with depression and low self-esteem?" That is the point. We celebrities are humans. We have blood running through our veins like you. No one judges your choice or approach to life in your corner. So why judge me on personal and human action? More often than not, I ignore those comments or I don't even bother reading them. But sometimes it hits badly and you truly and really want to set an example. I'm aware that defamation is a serious matter and can have severe consequences, both legally, socially, and it's essential to recognize the impact of our word in others and the responsibility that comes with expressing our opinion publicly. While freedom of speech is a fundamental right, I think I should be exercised responsibly and with consideration for the potential harm it may cause. Above all, let love spread. Love you guys. So my people, now see am, she explain her points. So if no be say this girl, when she dey do this video, she even still come tell the girl say, "I may bring down the video," the girl go apologize or anything. The girl still tell am say make she shut up on top. Ah, my people, how una dey think say, some of una wey be say una dey judge all those things, fly no go fit fly pass una. Some people dey talk say, "E suppose to sue am na. Why e no sue am instead of am to dey parade am like say na barawo na she be? If e sue am, where she wan see money take pay? Where she wan see money take pay? Person wey no see 150,000, be common 50,000 take bail herself. Na him wan come pay money wey dem go take sue am." With this video now wey dey go viral, I come even dey wonder say how Sophia take, how she only she fit take fight this secret battle. The way wey Davido fans take accuse her, the way they take dey bash her every day, every minute, every second. How she take dey survive am? Who know if she innerly, who know wetin she, oh my God. Anyway, sha, some people, they no get conscience. Yes, my correct, correct people, I go hang up for here today. Abeg, I wan hear wetin una think about this matter. How una see am? How una think am? Una think say Eniola dey take this matter too far? She's doing too much? Make I drop the video for una, make una hear from Eniola mouth by herself wetin really happen. I go round up for here. I go see una very soon for my next video. Abeg, make una no forget to subscribe and click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my gist. And those of una wey be my returning subscribers and viewers wey dey support me for this channel, I say God go dey bless una for me plenty, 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 plenty. I really appreciate you guys. I will see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Stop this. And she replied me, "Shut up." I come look, say, okay, no problem. And I called my lawyer, and they submitted the petition, and there's a petition, you know. There's Mr. Daddy Freeze. This one, we are going to court. The girl mentioned that they have a group. They have a group. I don't want to mention the name of the group, but obviously the truth will definitely unfold as we move forward. But trust me, this one, we're going down. She's going to court, and I really want her to come up with evidences if she can. And, you know, it's not just about the part alone. She even went ahead saying so many things like, I have a whole lot of politics. No, no, you cannot come here and defend. You don't even know me. You don't. It's not nice. I'm an hardworking person. Aside from, I mean, and guess what? I don't come on social media to post whoever I am. Whatever anyone think of me or whatever anyone says, oh, Eniola is rich. Sorry, you don't even know my worth. You don't even know me. I don't come here to say, started from the bottom, now we are here. I just got a new house. No, you can never find it. This year alone, I've had like almost four new cars, but I've never posted any. I'm not. The girl said so many things. I think it's just only one video they have on social media. Tomorrow, everywhere go bust. The girl said a whole lot. Yes, it was even me out on her videos. Like, you know that this is a personal. Like, I don't know you. What have I done? Okay, forgive me. Okay, can we just? Do you know that the first day that that girl dropped that video, I sent her a DM. I said, Madam, I don't know you. Why are you calling me out this much? The girl actually replied me that I should shut up. I'm like, really? Okay. That girl, that same girl that was kneeling down in the video. Yes. Only Yes. Shut up. Yes. I want iPhone Okay, because at first, man, I just iPhone felt like 14 torí Ọlọ́run. Because of all those normal, like, it's just one of those things, you know. And I messaged her. I said, Madam, I don't know you, but this is too harsh on my brand. Can you please take down this video and can